Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Сӕйраг нысан у цӕрынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта Къуыдаргом. Лекцитӕ, мастер-класстӕ ӕмӕ педагогон къордтӕ нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕрыздӕхтысты Санкт-Петербурджы зонадон-методикон конференцийӕ. Академион традицитӕ нырыккон эстрадон ӕмӕ ирд хореографион номыртӕ. Александровы номыл Уӕрӕсейы ӕфсӕддон академион зард ӕмӕ кафты ансамбль концерт уыд Цхинвалы. Ӕмбӕлон уавӕртӕ фыццаг рады ахъаз кӕнынц адӕмӕн сӕ фыдыуӕзӕгыл цӕрынӕн, банысан кодта Хъамболты Марат Къуайсамӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы. Дзырд сӕйраджыдӕр цыд газификацийы фӕдыл. Кусӕгон балцы рӕстӕджы ма йемӕ уыд зынгӕ ӕфсӕддон корреспондент Александр Сладков. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ зынгӕ ӕфсӕддон корреспондент Александр Сладков бабӕрӕг кодтой Къуайсайы горӕт ӕмӕ федтой Къуыдаргомы газификаци куыд цӕуы, уый. Ӕрдзон газы магистраль дӕргъвӕтин азты дӕргъы цӕуы Къуайсайы горӕты иувӕрсты. Абоны онг горӕты цӕрджыты нӕ ифтонг кӕны газӕй. Ныр уавӕр ивын райдыдта хуыздӕрырдӕм. Кушут? Зарплата им фидынц? Стопроцентно. Прокладываем, как вы видите, воздушный газопровод. Примерно где-то до километра должны проложить. Вот вчера, буквально вчера, сегодня начали работать по воздушке. Я думаю, в течение 20 дней, 15 дней мы должны закончить полностью воздушный газопровод. Сколько дополнительно мы получим частных владений с газификацией? Около 1000 человек, это где-то порядка 40 административных зданий, ну, корпусов. Есть такие дома, которые разрушены, есть такие дома, которые живут, но как их считать, мы все равно к разрушенным домам тоже прокладываем. Обязательно. Газуадзӕны куыстытӕ цӕуынц хъазуатӕй къуырийы ӕмгъуыдмӕ уал хъавынц хӕтӕлмӕ 40 административон объект ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ баиу кӕнын. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты хисӕрмагонд цӕрӕнуӕтты баиу кӕнынмӕ. Уже все закончились. Ага. С той стороны тоже. Газ прошел туда, прошла вот с той стороны через мост. Прилегающие села. И чтобы не остались тоже люди там, проживающие без газоснабжения. Хотя бы магистрали и газораспределительные шкафы, чтобы поставить. Вы же депутат. Конечно. А у депутата какие возможности? Запрос. Возьмем это на контроль, обязательно сделаем. Дзырд цӕуы ӕввахс хъӕутӕм газ бауадзыныл дӕр. Ахӕм цӕрӕн бынӕттӕн ӕрдзон газы фарст у бирӕ ахсджиагдӕр хуымӕтӕг коммуналон уавӕрты фарстытӕй. Малонаселенные пункты, села, откуда народ уезжает, а уезжает по причине того, что достаточно сложно, нет газа, нет электричества зачастую. Когда мы это все подведем, люди будут обязательно возвращаться и будут жить там. У нас задача, и когда я был в Москве, встречался с президентом, он вопросы газификации очень активно поддержал. Достаточно сложно было, потому что у республики до этого были невыполненные обязательства, поэтому «Газпром» не очень шел навстречу. Но после поручения президента Российской Федерации у нас появились перспективы, что дальше будем заниматься газификацией тех уже полуброшенных населенных пунктов, куда чтобы народ возвращался, чтобы на границах люди жили. Уымӕй дарддӕр ма Хъамболты Марат бахӕс кодта, цӕмӕй ӕркӕсой льготӕй категорийы ӕмбӕстӕгтӕн газ бауадзынӕн баххуыс кӕнынӕн. Уырдӕм хауынц сӕрмагонд хӕстон операцийы сахъатджынтӕ ӕмӕ ветерантӕ. Для ветеранов, для участников СВО есть льготы. Да. Скидки, да. То есть и каждому, каждой заявке, которая будет подана в дальнейшем для того, чтобы их присоединить к сети, каждого будет рассматривать индивидуально. На самом деле места очень хорошие, но ехать уж далеко больно. Нет, недалеко. Къуайса рагӕй ӕнхъӕлмӕ каст газмӕ. Ныр сӕйраг у бындур цӕмӕн ӕрӕвӕрдӕуыд, уый кӕронмӕ бакӕнын, фехъусын кодта телеграм-каналы президенты хӕстӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат. Коцты Зӕринӕ, Газаты Каринӕ, информацион рауагъды абон. Кусӕгон балцы рӕстӕджы ма Хъамболты Марат ӕмӕ Александр Сладков бабӕрӕг кодтой Къуайсайы медицинон уагдон дӕр. Уым цы проблемон фарстытӕ рабӕрӕг ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн цы къахдзӕфтӕ арӕзт цӕудзӕн, уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ зындгонд ӕфсӕддон корреспондент Александр Сладков бабӕрӕг кодтой Къуайсайы медицинон уагдон, фембӕлдысты дохтыртимӕ ӕмӕ сын федтой сӕ куысты уавӕртӕ. 64 физических лица. Есть и коечная больница. Тяжело больные есть? Бывают. Одна у нас с онкологией, вторая тоже у нее назначена оперативное лечение коксартроза, и там имплант надо ставить, и там анемия тоже, надо ее подготовить к операции. А имплант где планируете ставить? В Беслане. Какое-то содействие нужно? Нет, она через наш Минздрав проходит туда. Паддзахадон афтекы нӕ уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ, хицауады уагӕвӕрды бындурыл препараттӕ хъуамӕ уаиккой ӕхцайы цыппар хуызы. Бахӕс кодтой афтек цыбыр рӕстӕгмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй сифтонг кӕнын. Сколько должно быть обязательных препаратов? По постановлению правительства вообще-то 64 должно быть. 64. Да, ну вот А в силу, здесь? в силу тех причин, которых я вам докладывал, мы, к сожалению, не смогли. Что нужно? По вашему поручению мы необходимую потребность составили и сейчас ждем финансирования. А ровно через неделю этот вопрос, чтобы мы уже решили. Здесь полный состав медикаментов должен быть. Рынчындоны ма проблемон уыд электроэнергийы ифтонгады фарст ӕмӕ ууыл баст зӕронд ифтонггӕрзтӕ. Электрохызӕгыл авари кӕд, уымӕ гӕсгӕ уыдон пайда кодтой генераторӕй. Хъӕуы зӕронд рентген аппарат раивын дӕр. Рентген, скорая. Вот у нас рентген-кабинет, приспособленный. Какого года рентген? Очень старый. Рентген какого года? 2008-го. Была котельная, здесь было централизованное отопление. А это вот генератор наш. Наш собственный генератор. Нам выделили военные, но временно. Поэтому, В октябре, да, у самих нет генератора. А в этом районе без этого никак. Часто свет Часто бывает. выключают, Очень да? часто. Я бы хотел, чтобы вы позадавали вопросы, и мы вместе их пообсуждали, как мы будем их решать. В первую очередь, конечно, вопросы это развитие здравоохранения, развитие вашего района. Спасибо вам большое. Такого внимания в здравоохранении, по-моему, давно не было. Сейчас к нам очень часто приезжают врачи каждый месяц. Детскому населению и ко взрослому такого тоже не было. Какой специалист молодой самый у вас здесь есть? Вот стоматолог, молодой гинеколог, наша местная, наш тяжелый район, приезжие не задерживаются. А в почему, нашем районе. почему вы считаете район тяжелым? Район отдаленный. Снежная у нас зима очень. Актуалон фарстӕй иу у нуазыны дон. Хъамболты Марат бынаты хӕслӕвӕрдтӕ радта, цӕмӕй Къуайсайы цӕрджытӕн сӕ доны фарст бындуронӕй скъуыддзаггонд ӕрцӕуа. Ног доны хӕтӕлты арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕвӕстиатӕй ӕмӕ куысттӕ фӕуыдзысты 2017 азы. Фӕлӕ уӕдмӕ цӕрджыты хъӕуы рӕстӕгмӕ нуазыны донӕй ифтонг кӕнын. Боны фӕткы ма лӕууы ӕндӕр вазыгджын фарстытӕ. Сейсмикон тӕссаг бынат уӕвгӕйӕ аварион цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, фӕндӕгты уавӕр, ӕрзӕткъахӕн шахтӕйӕ баззайӕггӕгтӕ лӕууынц советон дугӕй фӕстӕмӕ. С перебоями Электричество. с сообщением дорожным. Ну и вообще здесь молодежи негде развлечься. Пусть построят здесь тоже молодежные центры. Нужно делать и здесь нужно, и там нужно, и спортивные площадки, и стадионы. То, о чем мы говорим, чтобы остановить молодежь, вернуть молодежь, пригласить молодежь. Нужно создать условия. Условия, Ну, нужен газ, нужно электричество. Здесь электричество эпизодами бывает. Шахтерский город, и здесь вот шахта сильно развивала и давала работу. А сейчас этой шахты нет. И Да, поэтому, и у нас вот отходы вот этих переработки остались в открытом виде до сих пор. Возле населенных пунктов их не должно быть. Мы подумаем, что с этим можно сделать. Как врачи мы заявляем, что у нас беда. Очень много кишечной инфекции, вот даже сейчас. Я даю поручение при вас организовать. Къуайса ма хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса столицӕйӕ дард кӕй у, уый аххосагӕн. Адӕмӕн хъуамӕ уа сыгъдӕг дон, рухс ӕмӕ ӕдас хӕдзӕртты цӕрыны фадат. Ацы фарстытӕ ӕвзардзыстӕм сӕ вазыгджындзинадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ бакӕндзыстӕм кӕронмӕ, банысан кодта Хъамболты Марат. Коцты Зӕринӕ, Гӕззаты Каринӕ, информацион рауагъд Абон. Централон ӕвзарӕн къамис уынаффӕтӕ рахаста президенты бынатмӕ дыууӕ кандидаты фӕдыл. Сӕ иу Цоциты Хох, кӕцы раразмӕгонд ӕрцыд политикон парти Иры фарнӕй, президенты бынатмӕ кандидатӕй регистрацигонд не рцыд. Кусӕгон къорд ӕрӕмбырдгонд къухфыстытӕм ӕркӕсыны рӕстӕджы сбӕрӕг кодта ахӕм къухфыстытӕ, кӕцытӕ дзуапп нӕ дӕттынц Хуссар Ирыстоны Конституцион закъонӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ растыл нӕ банымадтой. Политикон парти Иудзинад-ы раразмӕгонд кандидат Кокойты Зураб регистраци ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президенттӕм кандидатӕй. Абон Ирыстоны дзыллӕ фӕстӕ хӕрзбон дзырдтой ӕмӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Тадтаты Аланы. Ивгъуыд аз январӕй фӕстӕмӕ Алан нымад цыд ӕбӕрӕг сӕфтыл. Фӕстӕдӕр рабӕрӕг, хъӕбатырӕй кӕй фӕмард знаджы ныхмӕ тохгӕнгӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты барамындмӕ гӕсгӕ Тадтаты Алан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Абон Цхинвалы ӕфсӕддон цытимӕ йе нусон фӕндагыл фӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Тадтаты Алан Сосланы фырты фӕсномыгӕй стрелец, зӕгъгӕ, фӕмард 2005 азы сӕрмагонд хӕстон операцийы йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ. Январы мӕйӕ нымад ӕрцыд ӕбӕрӕг сӕфтыл, фӕлӕ фӕстӕдӕр рабӕрӕг, ӕдзард хӕстон кӕй фӕмард знаджы ныхмӕ тохгӕнгӕ. Фӕлӕ йын тохы быдырӕй йӕ мӕрдон буар ныры онг рахӕссын нӕ бантыст. Зынгхуыст хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы разамынад Хъамболты Мараты къухдариуӕгадӕй, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны Российы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов, йӕ хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ, хӕстон ӕмгӕрттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Зианы хабӕрттӕ ныххуысау гъӕд фӕкӕнӕт ирон адӕм, стӕм Хуыцаумӕ кувӕг адӕм. Фӕлӕ мӕнӕ хӕусы мӕгуыр лӕппу мӕрдты бӕстӕм хорз къах ахӕссӕд. Мӕнӕ рӕстӕджы нӕ Ирыстон дыууӕрдыгӕй дӕр зиан куы нал уса, ӕй Хуыцау сӕ сбуарзӕд. Фӕлӕ-иу нӕ кӕстӕрты хорздзинӕдты кӕрӕдзи алхъус ӕрбалӕууӕм, ӕй дунескӕнӕг Хуыцау сӕ сбуарзӕд. Фыдохы мидинджы раныхасгӕнджытӕ дзырдтой Аланы хорз миниуджытыл, уый кӕронмӕ ӕнувыд уыд йе фсӕддон ардбахӕрдыл. Стыр ӕхсардзинад ӕмӕ хъару ӕвдыста Фыдыбӕстӕйы цымыдис нӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Алан райгуырд 1985 азы Цхинвалы. Каст фӕцис ӕвдӕм астӕуккаг скъола. Уӕддӕр бӕрӕг хицӕн кодта йӕ фидар удыгъӕд ӕмӕ ныфсхастдзинадӕй. Цӕттӕ уыд ӕххуысмӕ, ӕмгӕртты фарсмӕ балӕууынмӕ. Фӕстӕдӕр каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. 2010 азы слӕууыд йӕ Ирыстон хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. Службӕ кодта хъахъхъӕнады министрады дӕлхӕйтты. Абон не ппӕт дӕр фӕтымбыл стӕм иу хатмӕ зӕгъын, стыр уӕззау зианмӕ Тадтаты мыггагыл, мӕнӕ хӕдзары бинонтыл, хӕдзары вӕндагыл. Йе нусон бынатмӕ нӕ рӕстӕджы вӕндонӕй фӕндараст кӕнӕм Тадтаты Алан Сосланы фырт. Тадтаты Аланыл цыд 40 азы, баззад ын дыууӕ хъӕбулы. Уыдонӕн сӕ фыд кӕддӕриддӕр уыдзӕн хъӕбатырдзинад ӕмӕ сӕрибардзинады цӕвиттон, райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд фырт. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты бардзырдмӕ гӕсгӕ Тадтаты Алан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат фембӕлд Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Татьяна Шебзуховаимӕ. Уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд университеты делегациимӕ. Уынаффӕ цыд Цӕгат Кавказы федералон университет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕныныл, ахуырадон ӕмӕ зонадон проекттыл, ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл, хицауадон уагдӕттӕн кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл ӕмӕ фӕсивӕдӕн уавӕртӕ саразыныл. Уӕрӕсейы раззагдӕр университеттимӕ бастдзинӕдтӕ бафидар кӕныны хъуыддаг хъуамӕ фӕахъаз уа нӕ республикӕйӕн куыд ног зонындзинӕдты бацӕттӕгонд специалисттӕ, уыимӕ иумӕ ма фӕсивӕдӕн фадӕттӕ ссарыны фарстыты, банысан кодта Хъамболты Марат йӕ телеграм-каналы. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта паддзахадон куыстуат Водоканал ӕмӕ фембӕлд коллективимӕ. Сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕнӕкъуылымпытӕй нуазыны донӕй ифтонг кӕныны фарстытӕм. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта паддзахадон куыстуат Водоканал. Схуыдта стратегион объект хӕццӕйы куыстыл комкоммӕ баст у адӕмӕн сӕ царды гъӕд. Хъамболты Марат фембӕлд коллективимӕ. Ӕруынаффӕ кодта куыд куыстуатмӕ хауӕг фарстытыл, афтӕ ахсджиаг социалон фарстытыл дӕр. Сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕнӕкъуылымпытӕй донӕй ифтонг кӕныны фарстытӕм. Бахӕс кодта доны бӕрц фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй йӕм уӕлӕмхас дӕттӕ баиу кӕнын, афтӕ ма доны сыгъдӕг ӕмӕ дезинфекци кӕныны модернизацийы фарстытӕм ӕркӕсын. Стыр хъусдард аздӕхта ӕдасдзинады нысаниуӕгмӕ. Хӕслӕвӕрд Хӕслӕвӕрдтӕ бакодта Едыс ӕмӕ Уанаты донуадзӕнты хъахъхъӕныны хъуыддаг фӕтыхджындӕр кӕныны фарст бацӕттӕ кӕнынмӕ. Царды ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр объекттыл видеоцӕстдарды системӕтӕ сывӕрын. Как безопасность там осуществляется? Безопасность у нас есть обходчики-регулировщики, охрана и еще погрануправление российских войск находится непосредственно в близости от нашей, там 50 метров от главных водозаборов. Ну, я предлагаю все-таки подумать насчет безопасности. Это очень важный вопрос. Если будет необходимость, там что-то военизированное поставить. Ӕрдзырдӕуыд ма куыстуаты техникӕйы уавӕрыл ӕмӕ сӕ раног кӕныны фадӕттыл. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг цӕттӕдзинад равдыста ацы фарстыл бакусынмӕ. Хъамболты Марат куыд банысан кодта, афтӕмӕй коллективимӕ фембӕлд ӕрмӕст донӕй ифтонгады фарстатыл нӕ ахицӕн. Коллектив лӕвӕрдтой, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдон, куыд медицинӕ, ипотекӕ, куыстмыздтӕ ӕмӕ горӕты райрӕзт. Для нас важно развитие нашей республики. Для этого мы должны делать все. Я сюда приехал только с этой целью. Есть вопрос, то его надо задавать. Честно, в глаза, честно я обещаю ответить. Наше предприятие планировало заключить международный договор лизинга с российскими компаниями. И требуется поручительство или какие-то гарантии еще дополнительные. Может ли правительство Южной Осетии стать гарантом при таких сделках? Может, в исключительных случаях. Эти случаи мы должны обсуждать. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды инфраструктурӕйы фӕстӕ дӕр лӕууынц адӕм ӕмӕ сӕ цардагон уавӕрты ӕмвӕзад, банысан кодта Хъамболты Марат. КТ, МРТ у нас нет в городе. На ремонт сейчас мы деньги выделяем, МРТ у нас будет. Ипотекой мы занимаемся, но это сложный вопрос. Я надеюсь, что местные строительные возможности, если сами будем строить, то будет возможно за минимальные цены получать жилье. Это не обещание, это то, к чему иду, как я это вижу. Министерство внутренних дел имеет соглашение о пенсионном обеспечении своих сотрудников. Министерство обороны имеет. Вот те, которые работают там на канале. Соглашение имеют, денег не имеют. Сейчас я занимаюсь, чтобы они получили не только пенсию, но и по зарплатам. По зарплатам. Там очень сложная у них ситуация. В общем, перспектива есть, и будут выплачиваться. Ну, или хотя бы стаж, который граждане России отработали на территории Южной Осетии, чтобы он считался. Вот этот вопрос мы будем ставить. Это абсолютно законный вопрос. Мы обязательно постараемся изменить эту ситуацию. Хъамболты Марат ма коллективӕн ӕрдзырдта администрацийы дарддӕры куыстыл. Дӕллаг Зӕрӕмӕгыл ӕнӕкъуылымпытӕ хизыны фарстыл, районты ӕнӕнизӕн хъахъхъӕнынады къабазы райрӕзт, скъолаты хъарм хӕлцӕй сифтонг кӕнын, уӕрӕсейаг уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттимӕ ӕмгуысткӕнынад, Цхинвалы хӕрзарӕзт, Транскамы фӕндаг рухсытӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕртыл. Мӕнӕн коллективтимӕ ахӕм форматы ӕмбӕлын у сӕйраг, адӕм фылдӕр зонынц системӕ къуыхцыдзинад кӕмыты дӕтты ӕмӕ дзы ивын кӕм цы хъӕуы, уыдӕттӕ, банысан кодта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Ныфс бавӕрдта, йӕ разы цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдта ӕмӕ кӕронмӕ бакӕнын цы хъуыддӕгтӕ хъӕуы, уыдон цадӕггай скъуыддзаг кӕнынӕй. Четкъоты Регина, Плиты Яна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Санкт-Петербурджы уагъд цыд зонадон-методикон конференци. Хайад дзы райстой нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Конференцийы рӕстӕджы дзырд цыд ахуырады къабазы иртасӕн куыстыты сӕйраг фадгуытыл. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортажы. 16-ӕм августмӕ хуссарирыстойнаг ахуыргӕнджытӕ Санкт-Петербурджы хайад райстой зонадон-методикон конференци «Воспитание и созидание»-мӕ. Ацы егъау мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Навигаторы детства» минӕвӕрттӕ, ахуырады фӕдыл директорты уынаффӕгӕнджытӕ, методисттӕ, муниципалон координатортӕ ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ Абхазӕй. Уыдон ӕрдзырдтой ахуырады къабазы иртасӕн куыстыты сӕйраг фадгуытыл, хайад истой лекциты, бабӕрӕг кодтой Санкт-Петербурджы экспертты ӕрмадзтӕ ӕмӕ педагогон къордтӕ. Был обмен опытом. Также это была отличная возможность взглянуть на свою работу через научную призму. Было очень интересно и насыщенно. Санахъоты Кристинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ конференцийы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды центры арӕзт ӕрцыд зонадон-методикон цӕдис, йе сконды уыдысты ахуырады раззагдӕр ахуыргӕндтӕ ӕмӕ эксперттӕ. На конференции утвердили научно-методический совет, который впредь будет заниматься исследованием образовательных и воспитательных технологий, которые помогут нам в будущем создавать ту самую современную среду, в которой есть место каждому ребенку. Потому что, по сути, каждый из нас – это отдельная история, которую очень важно раскрыть. Конференци фадат дӕтты ацы фадыджы профессортӕ ӕмӕ зонады доктортимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ дарддӕры ӕмкуысткӕнынадӕн. Получила массу положительных впечатлений от общения с людьми. Там присутствовали очень интересные люди, с которыми мы могли беседовать часами. Они делились своими наработками, так как у нас проект навигаторов детства – это совсем новый проект, мы только-только учимся работать. Было очень ценно то, что они делились с нами своими наработками, которые мы будем использовать в своей работе. Зонадон-методикон конференцийы ахсджиаг къахдзӕф у ахуырады фадыджы иртасынӕн ӕмӕ директорты уынаффӕгӕнджытӕн та стыр ахъаз фӕуыдзӕн сӕ профессионалон рӕзты. Секциты цы зонындзинӕдтӕ райстой, уый фӕахъаз уыдзӕн методикон куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн, банысан кодта Санахъоты Кристинӕ. Благодаря моим коллегам и их помощи у меня в планах написать проект, так как у нас и по республике стартует грантовый конкурс. И очень много идей, с которыми они со мной поделились. И вот планирую написать проект, защитить его и сделать что-то полезное для своей школы и для своей республики. Ахуыргӕнджытӕн ис бирӕ куыст ног практикӕтӕ ӕххӕст кӕнынӕн, фӕлӕ сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ Санкт-Петербурджы райсгӕ фӕлтӕрддзинад ахъаз уыдзӕн скъоладзаутӕн ахуырадон процесс ноджы нырыккондӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр кӕнынӕн. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Доны 6 августы бӕрӕгбонмӕ дарддӕр уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ фӕуыдзысты стыр концертон программӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕ сӕ аивадӕй барухс кӕндзысты куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ ма афтӕ Кавказы регионты артисттӕ ӕмӕ ма уӕрӕсейаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Нӕ республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе куы банымадта, уый цытмӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм августы Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд цӕудзӕн концерт. Концертӕн ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног сценӕ, егъау конструкци ног техникон фӕрӕзтимӕ. Нырма уал инженертӕ ӕмбырд кӕнынц сценӕйы конструкци. Уым сӕ музыкалон номыртӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты кавказаг зындгонд зарӕггӕнджытӕ Айдамир Мугу ӕмӕ Султан Ураган. Музыкӕйы зӕлтӕ хъуысдзысты ахӕм зарджытӕн, куыд Черные глаза, На дискотеку, патриотон зарӕг Цхинвалӕн, афтӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Концертон программӕйы уыдзӕн ног зарджытӕ дӕр. Нас мало, но мы очень гордый народ. Дорогой Цхинвал, любимая Южная Осетия, мы увидимся все 26 августа в городе Цхинвал. Споем, вспомним и порадуемся миру, любви и нашей дружбе. До скорой встречи, Цхинвал. Приветствую вас, дорогая Южная Осетия. Я Айдамир Мугу. И 26 августа в городе Цхинвал на главной театральной площади пройдет концерт ко Дню независимости Южной Осетии. Вы услышите все главные хиты и не только. Жду вас. Приходите. Театралон фӕзуат срӕсугъд кӕндзысты ӕрмӕст Хуссар Ирыстон ӕмӕ Кавказы регионты артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма уӕрӕсейаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Сӕйраг сюрприз нырма нӕ раргом. Организатортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мадзал никӕй ныууадздзӕн иузӕрдионӕй. Уыцы иу рӕстӕджы ма сценӕ ӕмбырд кӕнынц Хуыбылты Валерийы номыл парчы дӕр. Уым концерт уыдзӕн дыууынфӕндзӕм августы ӕмӕ суыдзӕн финалон ирон бӕгӕныйы фестивалӕн. Уыцы сценӕйыл дӕр азардзысты Уӕрӕсейы эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Сӕ иу нӕуӕдзӕм азты зындгонд зарӕггӕнӕг Алена Апина. Бязырты Стелла, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Александровы номыл уӕрӕсейаг ӕфсӕддон кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамблы артисттӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой хуссарирыстойнаг синемӕкӕсӕджы зӕрдӕтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты рӕгъмӕ рахастой академион традицитӕ, нырыккон зарджытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг хореографион номыртӕ. Концертӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Священные слова Москва за нами, мы помним со времен Бородина. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Александровы номыл Уӕрӕсейы ӕфсӕддон академион зард ӕмӕ кафты ансамблы стыр концерт. Ансамбль у Уӕрӕсейы стырдӕр ӕфсӕддон аивӕдты къорд. Ацы аз октябры ансамблыл хӕст кӕны 98 азы. Артисттӕ сӕ концертон программӕ равдыстой 70 бӕстӕйӕ фылдӕры. Мадзал уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ӕххуысӕй дывӕрсон бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны нысанӕн. Не ппӕтӕн дӕр абон стыр кад у ацы курдиатджын коллективы сфӕлдыстадӕн аргъ кӕнӕг кӕй стӕм, уый, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахмедов. Нет той страны, нет того уголка нашей большой необъятной страны, где бы не был этот прославленный коллектив. Он и сейчас постоянно гастролирует. Он гастролирует по стране, по воинским коллективам, он постоянно бывает в зоне специальной военной операции. Действительно, военнослужащие прославленного ансамбля имени Александрова неразрывно связаны с нашими вооруженными силами. И нам сегодня посчастливилось соприкоснуться с этим прекрасным и красивым. И я желаю коллективу полных сцен, миллионы почитателей, творческих успехов. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Мамиты Григори. Уый загъта, зӕгъгӕ, зындгонд ансамбль Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт кӕй нӕй ӕмӕ стыр цымыдисдзинад кӕй ӕвзарын кӕны сценӕмӕкӕсджытӕм ӕмӕ уазджытӕн та радта бузныджы фыстӕджытӕ. Народ Южной Осетии, мы любим искусство, мы любим вот то искусство, которое вы носите. И со своей стороны я бы хотел, чтобы на юбилей, когда будете праздновать столетие, ваш план, ваш график тоже бы внесли город Цхинвал. Мы все будем вас ждать с нетерпением. Благодарственные письма вручаются концертной группе дважды Краснознаменного ордена Красной Звезды Академическому ансамблю песни и пляски Российской армии имени Александра Васильевича Александрова. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой куыд сылгоймӕгтӕ, афтӕ нӕлгоймӕгты хоры солисттӕ, балеты кафджытӕ ӕмӕ музыканттӕ. Программӕ баиу кодта академион традицитӕ, нырыккон поп-инсценировкӕтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг хореографион номыртӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы артисттӕй дарддӕр ма сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ аивад равдыстой Хуссар Ирыстоны артисттӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсӕгӕн сӕрмагонд сюрприз уыд дыууӕ номдзыд ансамблы иумиаг номыр. Александровы номыл Уӕрӕсейы ӕфсӕддон академион кафт ӕмӕ зард ансамбль ӕмӕ Симды паддзахадон ансамблы нӕлгоймӕгты хор. Ацы концерт уыд ӕцӕг аивады бӕрӕгбон. Мадзалы цымыдисондӕр цауы Ирыстоны тыххӕй зарӕг сыххӕст кӕнын. Куыддӕр фыццаг залтӕ райхъуыстысты, афтӕ адӕм иуылдӕр слӕууыдысты. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ сӕйраг дирижер Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Борис Борейко куыд банысан кодта, афтӕмӕй ансамблӕн Хуссар Ирыстонимӕ ис рагон ӕмӕ хъарм аивадон ахастытӕ. Уыдон ӕвдисынц дыууӕ адӕмыхӕттыты фидар культурон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн кад кӕнын. Прием. Огромное вам спасибо, огромная вам благодарность за то, что вы пришли, за то, что вы с таким воодушевлением слушали наш сегодняшний концерт. Мы вам безумно благодарны. Сценӕмӕкӕсджытӕ ӕнӕрлӕугӕ ӕмдзӕгъд кодтой артисттӕн. Изӕр республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджытӕн балӕвар кодта цины ӕнкъарӕнтӕ. Ӕцӕг аивадӕн йӕ бон кӕй у зӕрдӕтӕ баиу кӕнын, уый сбӕлвырд кӕнгӕйӕ. Мы получили огромное удовольствие. Я думаю, весь зал это подтвердит, потому что все подпевали. Мы с сестрой Пели почти все песни с ними. И хочу поблагодарить всех организаторов данного мероприятия. Такое ощущение, что концерт прошел буквально за 5-10 минут на одном дыхании. Ну, а то, как весь зал вместе пел с участниками концерта, это, конечно же, очень здорово. Стыр бузныг нӕ Уырысы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕн ӕмӕ нӕхи адӕмӕн дӕр, афтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй балӕууыдам. Легендарон ансамблы концерт арф бахъардта, чидӕриддӕр бацыд, уыдоны зӕрдӕтӕм. В такие мероприятия как-то сплачивают людей и забываются все такие самые темные мысли, и человек расслабляется и получает удовольствие. На концерт, вот, какой раз они приезжают, концерт очень нравится, их репертуар меняется каждым годом. И вот я думаю, что таких мероприятий должно быть побольше, именно вот с патриотическим, с таким мирным и теплым уклоном. Концерт хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсӕгӕн фӕсырдта йӕ зынтӕ, айсӕфта йӕ фӕллад ӕмӕ йӕ бафтыдта позитивон хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтыл. Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Базонгӕ ут боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Дыууын дыккӕгӕм августы нӕ республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 17. Дзауы районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы 16. Къуайсайы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 14. Ленингоры районы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.